Ini nih. Tapi seru lah kita natap pulau. Seru lah kita natap. Iya ini bakar. Kemudian sebelah sana. Ini. 01. Arahkan lagi pandangan, Bang. Berapa kali nih kan? Ada lagi luncuran dari puncak. Mana masker kita, masker. Ini paling besar terjadi letusan erupsi Gunung Sinabung yang sejak saya 3 tahun di sini. 3 tahun saya di sini yang paling tinggi. Paling tinggi letusannya selama 3 tahun saya di sini ada sekitar 4 kilo. Ada 4 kilo nih Bang ya? Lewat 4 kilo apa ini? 10 kilo ada ini. Iya. Ini erupsi paling besar selama 3 tahun saya di sini. Jalan langsung. Live dari Kabanjahe, tepatnya dari Jalan Pahlawan, kantor BNN. Letusan paling tinggi semenjak saya di sini 3 tahun, inilah yang paling tinggi. Paling tinggi letusannya selama 3 tahun saya di sini. Diperkirakan ada 6 kilo. Kiri kanan. Oh, kiri kanan itu lihat itu. Wow, luar biasa. Timbul letusan baru lagi sebelah kiri. Paling tinggi selama 3 tahun saya di sini. Ini letusannya, kepala saya sampai miring sekitar 95 derajat ini. Ini erupsinya sedang terjadi. Nggak pernah gini lah. Ini baru apa Bi ya? Ini paling luar biasa. Baru dari situ ini. Oh ya Bi ya. Antara ladang kita kan apa? Dekat sana ladang Bi ya? Iya 6 kilo cuma. Oh berarti ini paling besar selama ini Bi ya? Iya. Ya masih berlangsung erupsinya. Terus susul naga. Adi cari nggak andu benda aku cari nggak andu. Ganti minggu betul. Aku senang jandunya. Aku beganding 3 pancur. Oh, enggak lebih dekat kami. Luar biasa. Abunya, waduh. Ini saya sampai merinding. Luar biasa, luar biasa. Luar biasa ini. Nggak pernah gini selama meletus. Wow. Telepon Min. Saya sampai merinding. BNPB kayak. Ya, sedang terjadi letusan menurut saya paling besar semenjak erupsi Sinabung. Aduh, gunung meletus, ngeri. Ini posisi kepala saya biasa saja. Ya, sekitar ya. Paling besar, paling luar biasa sejak erupsi Sinabung. Luar biasa. Erupsi paling besar yang terjadi sejak 8 tahun ini.
Sejak sinabung meletus pertama kali 2010, menurut masyarakat dan menurut saya sendiri ini yang paling besar letusannya. Dapat diperkirakan sekitar setengah jam lagi Kabanjahe akan hujan abu. Sampai ketinggiannya berapa nih? Ketinggiannya udah Antara 8 km ini Pak kayaknya. 10 ya. Ketutuplah Kabanjahe abu. Ya, saya sudah mendongak, leher saya udah sekitar 95 derajat saking tingginya. Sinabung. Aku lagi Iya, baru kali ini ya. Letusannya luar biasa. Luar biasa. Kita ketutuplah semua ini ya Bu nih. Ayo kita pergi live RT kita yuk. Berjaya kita Pak. Selamatkan diri. Kai, belum bayar ini? Udah? Udah bayar belum ya? Belum, Mas.